Алай вахтунда Сулейманан тӀварунихъ галай район эцигунрин чӀехи майдандиз элкъвенва. Йис-йисандавай чи хуьрера алай девирдин цӀийи жуьрейрин школаяр ачухзава. ЦӀийибур эциг хъувун планрик кутунва. Куьчейра асфальтар цазва. Ял ядай паркар ва спортдин площадкаяр кардик кутазва. Вири и эцигунрикай чна чи тамашачийрал вахт-вахтунда ара атӀуз эцигунар физвай гьаларикай, жезвай дегишвилерикай малуматар гузва, чкайрилай репортажар тухузва. Къе чи телевиденидин съёмочный группа цӀийи эцигунрал атанва. Райондин центрдиз къвезвай шегьредин эрчӀи пата, Ватандин ЧӀехи дяведин къурбандриз хкажнавай мемориалдин патав чӀехи эцигунар кьиле физва. Инал Дагъустандин МВД-дин заказдалди Сулейман-Стальский райондин къенепатан крарин отдел патал дараматринни сооруженийрин чӀехи комплекс эцигиз гъиле кьунва. Эцигунрин хандакӀдин сифте къван алай йисан юкьвара эцигна. Эцигунрин комплексдин кьилин административный дарамат пуд мертебадинди ва 2900 квадратный метрдин майдан авайди жеда. Алай девирдин вири жуьрейрин истемишунриз жаваб гузвай комплексда 700 квадратный метрдихъ агакьна майдан авай спортдин корпус, кинологический къуллугъдин кицӀер хуьдай вольерар, машинар патал боксар, тергер ягъиз чирдай ва тежриба хкаждай тир, 90 кас агакьдай актовый зал, ялар ядай кабинетар ва тӀуьнар недай блок кардик кутада. ЦӀийи РОВД-дин дараматдин комплексда махсус канализация, автоном жуьредин электростанция, машинар акъвазарна хуьдай чкаяр жеда. Вири комплексдин майдан 1 гектарни 30 сотка чилел жеда. Вири комплекс алай майдан асфальт ва плитка тунвай рекьералди, кул-кусдалди ацукьдай скамейкайралди тадаракламишда. Чун шагьидар хьайивал, алай вахтунда эцигунрал худда кӀвалахар физва. Административный дараматдин кьве мертеба хкажнава, амайбурни эцигиз гъиле ава. Эцигунар тамамарзавай 17 лагьай строительный управленидин устӀарри са куьнкайни дарвал гьиссзавач. Эцигунар акьалтӀарун 2022 лагьай йисан пуд лагьай кварталда пландик тунва.